akamapanga zopusa mboma pali zinthu ziwiri wachosa ntchito wammanga. Tsopano anthu akuba sakumangidwa dziko lingayende iyayi. About that, I now want to turn my attention briefly to the Vice President, Dr. Michael Ussi, and our words to what he has been saying is, we have kept quiet because, frankly, him being made. Mai Jessica Bwira asindi kuzuwa kuti mukamakhala mumaziona ino ngati ndani. VP was because of the tragedy that befell us, and Dr. Lazarus McCarthy Chakwera wanted to honor late SKC by putting in position the person whom he had trusted. It was because Dr. Lazarus McCarthy Chakwera respects the rule of law and respects agreements that he makes with his political partners. We want to call on the VP not to abuse that opportunity that he got, because frankly he wasn't going to be vice president if it wasn't for that tragedy. So instead of him just showing his gratitude for Malay Congress Party respecting the agreement that it had made, I think it is not in his place to be speaking the way he's speaking. Since he's saying government is corrupt, I want to say he is at liberty to resign. Why is he still taking trips given by the same government? He has just returned from a trip and then he comes back to bite the very hand that is feeding him. He must understand, when we talk about Malay Congress Party, we're not just talking about Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera gets his powers from the people of Malay Congress Party. And the people of Malay Congress Party are saying respectfully, please keep your lane. Just because you are on the ballot, you can't discover that the government you are in is corrupt. And if you believe that it's a problem, please resign. And we want to give him 24 hours is enough. He can resign, the sun will still shine. Malay Congress Party will still win this election. We know that he's under pressure to grow a base. After all, I don't even know how many MPs he's fielding. If you look at how the MPs have been fielded, some of the parties, honestly, they're dead in the tracks because they couldn't even field a full house. How do you think you win an election? So now, because there are parties that don't even know what to do, grasping at straws, he must not abuse the political capital that he has been given by Malay Congress Party. We have no problems with him standing, but can he build his political capital on his own? Malay Congress Party supporters are not amused by the way he is speaking, and we are saying, if you don't like being in government, get out. You can't use our resources, come and be abusing what we have necessitated. I want to underline that this opinion is coming from Malay Congress Party supporters. And as the spokesperson of the party, I am duty-bound to communicate what they feel. They are not amused. They've been very respectful of Dr. Michael Ussi. He must not abuse his position. Let him campaign fairly, but he must not abuse his office. If he has problems with this government, he is free to resign, and we would be glad to receive his resignation. As for us, we've come here to tell you that for the North, please look at Dr. Lazarus McCarthy Chakwera as your partner, as your only hope, as your servant leader, the one who has come to make sure that you have good education system. We have quality education system from primary up to higher. You have good health. You have got good businesses. You get NIF. You also get into Kulapakomo, and you are able to function properly. At this juncture, let me thank you very much for listening. I will now be able to take questions, and the one who was doing our PR, you can come over. Yeah, go ahead. Monga mukudziwa kuti chipani cha Malay Congress Party chimakhulupirira kwambiri kulemekeza ngodya za ufulu wa atolankhani. Nthawi ino ndifunse atolankhani amene muli nyumba muno kuti mufunse mafunso amene muli nawo, kenako anduna amenenso ndi mneneri wa chipani cha Malay Congress Party akhale akuyankha. Muzitiuza dzina lanu komanso nyumba imene mukuyimira, nditi muzibwera chakuno kuti Officer,
Michael. It's okay, go ahead. Okay. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Olemekezeka makambapo mfundo zosiyana-siyana ndipo imene ndayigwira bwino ndiyokhuzana ndi nkhani ya ndalama za ana amene azalandira akazakwanitsa zaka 18. Potengera mwina ndi imene chuma cha dziko lino chikuyendera, amalawi ofuna atamvetsetsa kuti zimene zidzatheka bwanji sizabweretsa pressure kwa anthu amene mwina ndi ovutika kale pa nkhani ya zachuma. Komanso funso lina likhudzana ndi kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino chigawo cha kumpoto. Mwina nchifukwa chani apita this time around than mwina mbuyo monsemu pozindikira zoti mwana zoti amakonda wina aliyense mmene mwafotokozeramo. Zikomo kwambiri. I think we can take a series. Yeah, then I take yeah. them together. Mwina Sajeni. Ngati kuli wina. Zina langa ndi Robert Chandira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ngafuna tangomvetsetsa zosenzera kuti ngati chipani ndinokhudzika kwambiri ndi mmene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mwina akuchitira misonkhano kumanena kuti mwina boma likupanga zakatangale. Mwina ngati chipani mukuona kuti ndizotheka kukhala ndi nthawi mwina kwayitanitsa kuti mukhoza kukambirana kuti mwina mavuto enawo ndikwatha kudzera mwezi wakambirana. Zikomo kwambiri. Olemekezeka, ine ndi Kennedy Phiri, Channel of All Nations Radio and TV. Just an extension from funso la Robert Chandira kunena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linakhala kunena kapena kuti kupanga accuse chipani chimene chikapena boma limene kuti chili corrupt. Now inu mwanena kuti otsatira anu akunena kuti iwo angokhala chete chifukwa nkhondo imene akuyamba ayisayitha. Funso langa linanena kuti kodi inuyo are you conceding kuti ndinu you are corrupt ndiye mukuwauza kuti akhale chete kapena mukuopa pobwera poyera kuzipanga defend kuti simuli corrupt? Ndimafuna mulongosole pamenepo. Zikomo. enaso ngati alipo kuti mwina angotengeratu. Mwina panopo ndikayankha. Okay. Titawatenga second round eti. Ndikuyamikeni kwambiri amene mwafunsa muchandanenera poyamba. Tinachita dala kuti lero pasadzaze anthu chifukwa tifuna mmasuke. Mufunse ndithu muyankhidwe maufulu eti. Ndiyambire ndi nkhani ya tsogola account. Ndinene kuti chimene tayikira account nkuthandiza osaukawo. So kunena kuti tipereka pressure kwa osauka tikuti ndi ndalama zimene zimapangidwa budget chimodzimodzi zimene timapangira pension tikamachotsa kukayika kwinako zimezo zimapatsa pressure bwanji kwa munthu osauka. In fact zikuthandiza osaukayo chifukwa ndalama ikuchoka ku account number 1 kupita ku investment account. Ndipo tikuti ndalama izi zikhala linked imene tikutchula sovereign account. A president adatchula kale zoti titsegula sovereign account. Ndipo ife tathokoza kuti zipani zonse za Mwasula bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Activist Cliff Chinyava. Yeah. Lero ndabwera kufuna ngoyankha Mayi Jessica Bwira. Mayi Jessica Bwira asindikudziwa kuti mukamakhala mumaziona ino ngati ndani. Chifukwa iferi kama kuyang'ana niniyo Mayi Jessica Bwira timakuona niniyo ndinu chidebe. Ngati pali minister yomwe murumu aje mulibe china chilichonse ndiye ndiweyo Mayi Jessica Bwira. Chisiru ya nzimayi. Bwani umakanika uzisamalira thupi lako ngati munthu wamkazi. Taona maminister anzako iweyo mene maminister anzako mene alili kumene koko. Achizimayi mene amaonekera. Kuyambira ukanamba kuzimvera chisoni iweyo Jessica Bwira kuna kuti kodi ine chimandituwisa ndi chani ngakhale ndimakhala kuti ndikusamba kapena ndikuzola mafuta. Chimandituwisa ndi chani? Kuyamba kuzimvera chisoni chimene chocho. Ndiye lero wabwera apa ukunena kuti ukuyankha Michael Osi.
Michael Usi mnali naye kuliko kodi mnali naye komweko ku MCP mmayendesa naye limodzi boma and Michael Usi chomwe angalankhule Michael Usi ndichoona chake cheni chifukwa kuti iye wazionera mkatikati mmomo mwabomamo ndiye ukamanena kunena kuti Michael Usi akunena kuti boma lanu lili corrupt and ukumutsutsa wekhaso kunena kuti salary ya Michael Usi umaiziwa and wagula magalimoto ambirimbiri ukufuna nduze ndi kumene kukana kapena kuvomera kuti boma loti lili corrupt ukamanena kuti Michael Usi afufuzidwe munthu onena kuti mmagwira naye ntchito limodzi ndiye Michael Usi akunena kuti boma lili corrupt mukuvomera kapena mukukana amayi inuyo ndinu achitsiru kwambiri andi palibe inuyo chomwe mungabwere kumanena kuti mukayankhe malingaliro a Malawi kapena zomwe Amalawi akutsutsana nazo ndiye iwe kumaoneka ngati kuti iwe ndiye duli kwambiri kubwera amene popo ndikumayankha zimenezozo kodi ukafuna nduza kuti tsogola account yomwe wakhazikisa kapenzako chakwera chitsiru chosaganizachi ukanena kuti tsogola account kuthandiza kuti chani mwanayo wabadwa mukuti mukamusimu kungobadwa kuchokera pa 16 September alaishiwa kuti ungamaka obwere pamene wewe Jesse Kabwira kukamwayasha nkumauza ndikuti mwana oyambira pa 16 September akabadwa azikayikidwa ku account kwa Jendrama iwe china chili chose kuli chipase chimafuna kuti ujene aphungwa ku nyumba ya malamulo achivomereze pa 16 kati pakakhala kuti anthu amba kale kulowa nyumba ya malamulo ukamatuza pa 16 mayi wewe ndiwe chitsiru kwambiri andu kamana miza uze anamiza anthu kuti mutu monso mmagwira bwino ntchito andi imene chaye kuyenda tili izakhale bilu yo ikavomerezedwe kodi ngati kuti zimenezo zingakhale zongopanga yekha chakwera kuchokera mmutu mwache ufuna nduze kuti njeni chakwera kazachoka pa mpando zasogola account izo zathira pomwepo mukamalankhula muziyalankhula Amalawi kuti athe kukumvetsesani chomwe mukulankhula tikukuuza kunena kuti iyi yatsogola account pa misonkhano yanu mukanangoyisiya chifukwa imene inde ikuonesani uchitsiru kwambiri chifukwa wani mwanayo wabadwa mukuti pathe zaka 18 then kuti iye azatenge ndalamazo pano patifuna tikuuze kunena kuti mdziko muno muli umphawi kwambiri mwana wabadwa banja losauka akusowa chisamaliro sukulu sakwanisa kupita kuchokera sukulu timayambira ku Nazare 1 up to 8 ndiye mwanaye akukanika kusowa zovala zopitira ku sukulu akusowa school fees yoti akalipire ku sukulu zakudya zoti apite ku sukulu ku account kwache kuli ndalama ndiye ufuna nduze kuti mwanaye yabwino walowerera chifukwa cha kusowa kwa chisamaliro pa thupi lake mwine wamba kumwa momwe uchidakwa kuwawena kusuda chamba mmene chima amakhala yoti cho mankhwala ozunguza bongo wakufika zaka 18 unjayo wasongonekera mmutu ndi akati mukatenge ndalama imene mumpasi mufuna munuze ndalama imene igwira ntchito mukamatuza muzionanso kuti pali anthu ena ache kuti amatha kulingalira zinthu zija kuti kodi izi zifuna kuchitika apazi zikutanthauza kuti chani anthu amene amapanga za sogola account omayiko awo ndi ochita bwino mwana amakhala ndi chisamaliro kuchokera pamene wangobadwa pakana kufikira ndithu akapeze sogola account yake osati ku Malawi kunoko munthu akudya chitedze mwanayo akusowa akugona ndi njala mwina ulo matenda amene amukuta mwanayo akusowa kuti ndalama yoti apite mzipatala zathu zopanda mankhwalazi mwatsoka wamwalira mwanayo cha ndalama zimene zizapita kuti ndiye mukamabwera pamenepo zikhala ni mfundo Jesse Kabwira zeni zoti uthe kuwauza Amalawi andi iwe umangobwera pamenepo kungoyinyikisa chani kuti kungoyinyikisa MCP kuli anthu onyika okhokha oti mubongo mwa sumagwira chani kuti sumagwira ntchito amangosizi mukakhala ngati kuti chinthu charani kuti walankhula mwamuona uyu mwangomusiya pasogolo mukuti vitombiko mumbai wangoyamba mangoti bwa uyu akunena ati akabaza ijeni Lazarus Chakwera walemba ijeni akabaza 2000 akabaza achati amene walembe 2000 anthu akukhalira kugona pa filling station njinga zawo sizikuyenda ntchito yake iti ndiye iniyo mukamabwera pamenepo kufuna kupanga against ndi anthu iniyo ndinu anthu amene dziko munomo simukuye ndipo chipani imene sichikuyeneranso kuzagwira chani kuti kuzagwiranso ntchito sichikuyeneranso zalamulaso dziko lino kapena achibane kumene chifukwa ndi chipani chokuti sichimamva kudzudzulidwa chipani chomwe chimafuna kuthana ndi munthu amene akulimbana naye ndiye mukamana kuti Michael Usi akusamaleni mupha ma vice president angati mayi Jesse Kabwira Michael Usi akusamaleni
mupha ama president angati poti iniyo mukana kuti munthu akusamaleni zosatira zaje amatani kuti amafa zija amadandaulo leyo chati ndimayamba kuzifusa nimayamba kupemphera munsewu kuna kuti bola ndege isatani kodi isasowe kusoweza kuti Michael Usa akuziwa kuti ndege imeneyi inachita kutani kodi inachita kusowesedwa ya malemu Saulo Chilima. Amayi ndino achisiru kwambiri limodzi ndi Lazarus Chakwera wanuyo chifukwa mukanakhala anthu oganiza bwezi mukumaona kuti kodi misonkhano yomwe tingauze anthu ziti zoti atikhulupirire komanso sindikukhulupirira kuti chingapezeke chinthu choti anthu akukhulupirireni chifukwa anthu anataya kale trust mwandani kuti mwa inu mwazunza anthu 5 years lero anthu aja ndi apa mungoti bwa kulankhula zinthu zosamveka manifesto osamveka opanda sogolo manifesto ya 2020 mukukanika kupanga filu apapa nikumukayechezera zinthu zina zake zokuti sizingatheke kufuna kungoapusisa malo kwatenga ngati amalawi ndi zisiru kuti zizimvera inu kufunisisa mampando pamene pomwe mayi Jesu kabwira iweyo uziziwa kuti pofika pa 16 September pamene ukunena kuti ana uzikayikira aje ni Lazarus Chakwera uzikayikira ana m'akaunti mwawo ndalama apo mpamene iweyo mukusiya maudindo anu onse kuye kuphatikizapo Lazarus Chakwera zimene zazikapangira ku nyumba kwache ndi anache azikasiyira m'akaunti ya anake amene walemeresa kale aja noti amalawi kuti muziyaseka ndi umphawi wawo mumusiye Michael Usa atani kodi alankhule mmene angalankhulire choti iyeyo anali mkati akulankhula zochokera mkati ndiye lero zikubwerekani chifukwa akuulula zinsinsi zochokera kumene koko zikubwerekani ndiye mukamanena kunena kuti ayi inuyo munaletsa anthu kukatani kodi kukalembesa ife anthu tinkalimbikisa kuti akatani kodi mukalembesa ndiye mufuna mundiuze kuti anthu onse ajawo jeni 7 million ajawo amene 7.2 million 905 aja onse aja akavotera MCP amene aja munauza ndinu kuti akalembesa kulankhula kwa uchisiru kulankhula kone ndipo iwe chomwe chimakutuwisa wewe mayi Jesu kabwira chikuchokera mkati chifukwa chikanakhala kuti iwe sichikuchokera mkati bwenzi kubwera pa gulu pa anthu kumalankhula zinthu za nzeru iwewe ndi vuto lochokera mkati lomwe likutulukira pakana lomwe lamba kusefukira pakana ukafika ku ubongo kwako chifukwa kulankhula zinthu zosadziwika chifukwa umangodzuka basi kuyimirira amene kuti upange against ndi anthu nonsense tifuna tikuze nina kuti pa 16 September MCP sikutenga dziko lake linolo ndipo munthu amene angavotera MCP munthu wachi sumatani kuti sumagwira pa nthawi amene anthu azunzikira pa nthawi iyi zosatheka never Michael Usa alankhule mmene angalankhulire akuziwisa anthu zomwe zinali mkati akunena kuti zomwe iye waziona mkati ndiyo kamene kuti apange resign chifukwa cha apanga resign chifukwa chani tiye nayo koma iweyo uziona kuti MCP sikulamulaso dziko lino